Хьэщӏэхэр дгъэуэршэрынщ. Четан къеблагъэ, Хъалид къеблагъэ. Пщащэ фӏыуэ. Псэуасэрэт. Апхуэдэ едгъэкӏуэкӏынщ Тхьэм жиӏэм. Иджы мо Си ныбжьэгъу дыщэхэ, хьэщӏэ дыщэхэ, ди Къайсэр Кавказ Хасэм и онлайн адыгэбзэ курс щыхьэт тхылъ гуэшын зэӏущӏэм фыкъеблагъэ. Адыгэбзэр дунейм текъухьа хъуа адыгэ щӏэблэм дауэ ялъэдгъэӏэсыжыфыну? Мы упщӏэм сызэрихуэт илъэс зыбжанэ хъуауэ, пэж дыдэу. Хьэмид си къуэш, кхъыӏэ, уэ уи макъым зыгуэрэ ещӏэ. Уэри си макъым? Тыдэкӏэ къакӏуэм, адрей хьэщӏэхэмкӏэ дауэ кӏуэрэ сщӏа? Адрей хьэщӏэхэм я макъхэр ягъэбыдэмэ къэкӏуэнщ. Дэ ди макъыр дгъэбыдэмэ? Ауэ езым игъэбыдэнщ. Гъэбыдами сэ зыхызох Хьэмид хъуэжэ и макъыр. Къокӏуэ тыншу. Иджыпсту сызэхэфхрэ тыншу? Зыхызох сэ. Иджы нэхъыфӏщ, Хьэмид аби. Нэхъ дэгъуэ Иджы фӏыщ, иджы фӏыщ. Тэмэм, мыстыншу тхьэкӏумэрылъ симыӏэу сыкъэпсэлъэнщ-тӏэ абы щыгъуэ. Мыр нэхъыфӏщ. Севилай къеблагъэ тхе, дауэ щыт? Хъарзынэс хъуджэм, фэ дауэ щыт? Хъарзынэс, нэгъуэщӏ къысхуэвгъэгъу, сымылъэгъуа, къеблагъэ зыжезмыӏа къэнамэ къысхуэвгъэгъу. Сулейман къеблагъэ, си къуэш. Дауэ щыт? Сулейман, И макъыр гъэбыдащ. уи, нтӏэ, зыхэтха. Хъуджэм, си макъыр згъэбыдат. Благъэ куэд ухъу, Тхьэразэ къыпхухъу, Тхьэразэ хъуджэм. къыпхухъу, Хуэдэ. Сулейман. Хьэпцӏей ефэнду щыӏауэ Узунейлэр ищӏэуэ ди еджакӏуэ дыщэхэм ящыщ зыщ Тхьэразэ къыхухъу. Мо нэгъуэщӏ зы щӏыпӏэ иӏыгъщ Тхьэразэ зыхуэхъунум. Нтӏэ, си PowerPoint-м сыгъэзэжынси, Къайсэр Кавказ Хасэм курс щыхьэт тхылъ гуэшын зэӏущӏэ жыдори догъажьэ. Адыгэбзэр дунейм текъухьа хъуа адыгэ щӏэблэм дауэ ялъэдгъэӏэсыжыфыну? Мы упщӏэм сызэрихуэт илъэс зыбжанэ хъуауэ. Адыгэбзэр дэтхэнэ ныбжьым итми, дэнэ щӏыналъэ щыпсэуми зэрыбгъэдэлъхьэн хуейр гуузу сиӏэт. Тхьэм дигу иримыхьу зэрану къытлъытэу сыт къыдипэсми, дэ дымыщӏэ зы хъерыгъуэ къыдокӏуэ. Уз цӏалэм унэщӏэубыдэ димыщӏамэ, онлайн бзэ егъэджын ӏуэхугъуэри къежьэну къыщӏэкӏынутэкъым. Адыгэбзэ егъэджыныр илъэс щэщӏ хъуауэ хэхэсым щокӏуэкӏ. Егъэджакӏуэ щэджащэхэм я абы я гуащӏэ куэд халъхьащ, я цӏэхэр зырызу мыбдеж къыщытхуэмыбжми, ину фӏыщӏэ яхудощӏ. Тхьэм иригъэфӏакӏуэхэр. Адыгэбзэм езым зыхурикъужу зы къалэн, гъэзэщӏэн, миссион иӏэщ. Ди лъэпкъыбзэм и цӏыхубэ щӏэблэм я псэм и бзэщ. Адыгэ щэнхабзэр гъэпсын, адыгэ щӏэблэр абы хуэгъэсэн, хуэущиин къалэныр и пщэм илъщ. Адыгэбзэм къимытӏысэн щӏэныгъэрэ къимыӏуэтэфын ӏуэхугъэрэ щыӏэкъым. Адыгэбзэр псэ зимыӏэжу музейм щӏалъхьэжыпхъэ бзэкъым. Адыгэбзэм нэмыщӏыбзэ зытримыгъащӏэу хуэмыныкъуэу яджыфыну, пкъы, псэуну, бэгъуэну, зиужьыфыну купщӏэ адыгэбзэхэм ялъэӏэсыфыну къару иӏэщ. Урысыбзэм, тыркубзэм е инджылызыбзэм етцӏэлъыну езы адыгэбзэм нэмыщӏыбзэкӏэ хэкӏыпӏэ дыхуэлъыхъуэныр хьэдэгъуэдахэщ. Зи ӏэпкълъэпкъ зыхуэмыгъэхъеиж сымаджэр пхуапэм ещхьщ адыгэбзэр нэмыщӏыбзэхэр щӏэгъэкъуэн хуэщӏауэ ебгъэджыныр. Адыгэбзэм сыт лажьэ къату иӏэр? Сымаджэр абы хуэфэщэн адыгэ мыхъуфыр дэращ фӏэкӏа. Уз цӏалэ унэщӏэубыдэм цӏыхухэр я лъапсэм хуишэжащ. Цӏыхубэм адыгэбзэм зыхуаунэтӏыжащ. Еджэн ӏуэхугъуэр онлайн хъуащ. Онлайн адыгэбзэр тыншыгъуэщ, адыгэбзэм къыпэщӏэт гугъуехьхэр ӏуихащ. Еджапӏэхэм курс щекӏуэкӏ псэуалъэхэм умыкӏуэу уи унэ уздыщӏэсым интернеткӏэ адыгэбзэ зыбогъэщӏэф. Ипэм хуэдэу еджапӏэхэм ухуэмыныкъуэу адыгэбзэ бджыфынущ. Адыгэбзэр хэти иджыфынущ. Нобэ дэнэ щыпсэу адыгэри адыгэбзэм лъоӏэсыф. Адыгэбзэ егъэджыным дэтхэнэ ӏэмалри хуокӏуэри, онлайн адыгэбзэ егъэджыным хуэкӏуэу адыгэ тхыпкъылъэри къэгъэщӏэрэщӏэжын хуейщ. Сытра ди анэдэлъхубзэм тхуэзышэжар? Сытра абы дезыхулӏар? Хамэ щӏыналъэ дыщыпсэумэ, хамэ лъэпкъ дахэсурэ ди гъащӏэр тхьымэ, хамэ бзэрэ хамэ псэуныгъэрэ ди фэм дэкӏмэ, сыт хъунур? Ди псэмкӏи, ди пкъымкӏи ди гъащӏэр къыттехьэлъэнущ. Данэрэ дыщэрэ дыхэсми, дэтхэнэ ӏэнатӏэм дыӏутми, хамэм дахэс щыхъукӏэ, ди лъыр къыдэуэнущ. Ди ӏум къемыкӏуу бзэр ишэчыжыфынукъым ди гум. Ирикъунщ си фэм дэпхар жиӏэнурэ ди лъапсэм дигъэгъэзэжынущ. Аращи, анэдэлъхубзэм дыщыхуэкӏуэжам деж ди гурыщӏэри, ди гурылъри, ди дуней еплъыкӏэри адыгэпсэм хуишэжынущ. Япэрауэ, Кайсэр Кавказ Хасэм адыгэбзэ онлайн курсыр къызэӏусхынымкӏэ дэӏэпыкъуэгъу къысхуэхъуауэ и гуащӏэ хэзылъхьа псоми Хасэ тхьэмадэ Тхьэкъуахъуэ Кенан деж къыщегъэжьауэ, Бэдокъуэ Куртулуш, Уэтей Ибрэхьим, Алъхъэс Нуршахь, Жу Сэбатин сымэ фӏыщӏэшхуэ зэрыхуэсщӏыр къыхэзгъэщыну сыхуейщ. Минитӏрэ тӏощӏ гъэм и накъыгъэ мазэм онлайн адыгэбзэ курс къызэӏусхыну Кайсэр Кавказ Хасэм унафэ къищтэри си пщэ къыдилъхьащ. Мэкъуауэгъуэ мазэм и пщыкӏутӏым дерсхэр зэрыщӏидзэнур цӏыхубэм зэхрагъэхащ, еджакӏуэу къекӏуэлӏэнухэм яхуезгъэхьыну щӏэупщӏэр згъэхьэзыращ, курсым зи цӏэ езгъэтхахэм щӏэупщӏэр яхуэзгъэхьащ, еджакӏуэхэр я жэуапхэм къыпэкӏуэу зэхэсщыпыкӏри, гупхэр зэхэсшащ, дерсхэр жыхуэтӏа зэман дыдэм едгъэжьащ. Мы курсыр Тырку къэралыгъуэм инглызыбзэ курсхэм папщӏэ игъэува программэм тету екӏуэкӏащ. Зэредгъажьэрэ еджакӏуэ щитӏрэ блыщӏрэ къекӏуэлӏащ. Мыбыхэм Arışını nasıl kaldırırız зэзэмызэ ortadan? къыхыхьахэмрэ зэпымыууэ къыхыхьахэмрэ зыхэббжэмэ, ди курсым еджакӏуэхэр зыхуей хуигъэзауэ плъытэфынущ. Мыбы и мызакъуэу, еджапӏэхэм щылажьэ адыгэ егъэджакӏуэхэу 112 зэхэсшэри зы мазэрэ ныкъуэ махуэу сыхьэт бжыгъэ хэхакӏэ езгъэджахэщ. Курыт еджапӏэхэм анэдэлъхубзэ зэрагъэджынымкӏэ я ӏэщӏагъэр хагъэхъуащ. Абыхэм ящыщу 123-м курсыр иухыхукӏэ къыпащащ. Ди курсым хэтащ Франсым, Германым, Канадэм, Америкэм, Аустралием, Эстонием, Малтэм, Иорданым, Инглизым, Урысейм щыпсэу ди лъэпкъэгъухэр, мыадыгэуи еджакӏуиплӏ хэтащ. Еджакӏуэхэм я зэман къызэрикӏым, адыгэбзэр зэращӏэм ипкъкӏэ 91 гуп зэхэтшащ зы илъэс псом. Тхьэмахуэм пщыхьэщхьих. Сыхьэтыр пщыхьэщхьэм тхум щӏэдзауэ жэщым сыхьэтыр пщыкӏутӏым нэсыху екӏуэкӏащ ди дерсхэр. Гуп пэпчъ тхьэмахуэм щэ сыхьэт зырыз, мазэм сыхьэт пщыкӏутӏ, зы илъэсми сыхьэт щэрэ щэныкъуэрэ дерс яджа хъуащ, бжыгъэ уеплъмэ. Адыгэбзэр сабий ныбэ илъым къыщыщӏэдзауэ бгъущӏым итым къэсыхункӏэ дэтхэнэ зы адыгэми лъыгъэӏэсын егъэщӏэн хуейщ. Сыт щхьа жыпӏэмэ, гущэ уэрэдыр, щӏэбжыкӏыр, псынщӏэрыпсалъэр, къуажэхьыр, пщысэр, таурыхъыр, хъыбарыжьыр. Къуэш шыпхъум, анэ-адэм, нанэ-дадэм ямыщӏэмэ, хэт сабийм зыхезыгъэхыфынур? Сэ езгъаджэхэм ящыщу блым ит сабийм езгъэщӏа дыргуэ-дыргуэ щӏэбжыкӏыр адрей гуп псоми язгъэщӏащ. Дауикӏ, я ӏуфэлъафэм къыщыт я къуэш-шыпхъухэм, я бынхэм, я къуэрылъху-пхъурылъхухэм щрагъэщӏэфыни къихуэнкъэ? Иджы дыубзыхуауэ зэдгъэщӏа адыгэбзэм къытхилъхьа ди щхьэщӏыхь лъагэм, хабзэ-бзыпхъэм дызэхуишэну ди гугъэ гупсысэхэр къэтӏуэтэнщ. Дэ къыдапэса тхыдэм къыхэщ адыгэ лъэпкъ щытыкӏэр хэднэн хуейщ. Тхуэзэхэлъхьа псэ зыхэмылъ литературэр къэдмыгъэщӏэрэщӏэжу и хъер къыдэкӏынукъым. И купщӏэр ягъэфуэ псэ къызыхэмына хабзэракъым, ди тепщэхэм сыт къытхуагъэфащэми арэзы темыхъуэращ дытхыпхъэри дыджыпхъэри. Адыгэ лъэпкъыр и блэкӏам щыукӏытэу, и щхьэ цӏыкӏу езыгъэлъагъужын фӏэкӏа зэрымыт тхыдэмрэ литературэмрэ сафӏэкӏри, адыгэр и щхьэ ину езыгъэлъагъужын щапхъэхэр, адыгэбзэм къимыӏуэтэфын зэрыщымыӏэм и нэщанэхэр язгъэджащ си еджакӏуэхэм. Япэрей группым иджыпстуи хэтщ а цӏыкӏухэм щыщ. Мыдрей группхэми адыгэбзэр есапми, математикэми хуэкӏуэуэ щалъэгъуам деж зэ фэзгъэлъэгъуащэрэт абыхэм я псэм нэса гуапэр. Хэхэсым щыпсэухэр я бзэр зищӏысыр ямыщӏэу, и хузэфӏэкӏым щымыгъуазэу, я анэдэлъхубзэм хуэгумахэу я гъащӏэр кърахьэкӏащ, сэри сахэту. Иджы гъащӏэми хуэкӏуэу, псэми хыхьэу, гуми дыхьэу я анэдэлъхубзэр яджащ Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ. Адыгэбзэм щахъума, щӏахъума хузэфӏэкӏыр къэсхутэху, езгъаджэхэм хуэдиз сэри си гур хэхъуащ. Мы дунейм нэмыщӏ гуфӏэгъуэ тету пӏэрэ анэдэлъхубзэкӏэ угупсысэу, уи гурыщӏэр, уи гухэщӏыр, уи гукъеуэр, уи гуфӏэгъуэр адыгэбзэкӏэ зыхэпщӏэфын хуэдизу? Дэ хамэбзэ тӏурылъу, хамэ цӏыхум дахэсу, къэтпсэлъыр ди ӏум хуэмыкӏуэу, ди псэм хэлъ хьэлъэ хуэхъуурэ ди гъащӏэр къэтхьащ. Ирикъункъэ дэ ди фэм дэкӏар? Курсым къекӏуэлӏахэм щэм тхущӏрэ щым зикӏ адыгэбзэ ямыщӏэ щхьэкӏэ, ахэм япэрыхьэн хуейр къэслъыхъуэу минрэ щибгъурэ ищӏрэ плӏы гъэм къыщыщӏэдзауэ минитӏрэ тӏощӏ гъэм нэс хэкум къыщыдэкӏа тхыпкъылъэ псоми сахэплъащ. Адыгэбзэ зымыщӏэ къыгурыӏуэу мыпсэлъэфхэмрэ псэлъэфу емыджэфу мытхэфхэм минитӏрэ пщыкӏубгъум къыдэкӏа тхыпкъылъэр япэрысхьащ. Мыбы нэмыщӏ мыадыгэхэм папщӏэ егъэджакӏуэ щэджащэ Беган Масирэт игъэхьэзыра тхылъхэр, Доктор Хьэцӏыкӏу Раерэ егъэджакӏуэ щэджащэ Хъурей Люсенэрэ я Адыгэ псалъэ тхылъ гупыр, Хъурей Люсенэ сабий ӏыгъыпӏэм папщӏэ итха тхылъыр къэзгъэсэбэпурэ еджакӏуэхэр хэзгъэгъуэзащ. Граммер и лъэныкъуэкӏэ тхьэразэ къахухъу, ину фӏыщӏэ яхузощӏ. Доктор Хьэцӏыкӏу Раерэ доктор Мэрэмыкъуэ Еленэрэ къыздэӏэпыкъуахэщ зэзэмызэ. Сабий гупым адыгэбзэ фӏэкӏа нэмыщӏыбзэ гуэмыту, темыту сурэткӏэ сабий тхыпкъылъэ гъэхьэзырамкӏэ тхыпкъэхэм и гъусэу бгъущӏым нэс псалъи зрагъэщӏэфащ. Аслъэн цӏыкӏу теплъэм Ямыш Жанти ину ину фӏыщӏэ хузощӏ, тхьэразэ зыхуэхъун, абы игъэхьэзыра Аслъэн цӏыкӏу теплъэм и фӏагъэкӏэ щиплӏым фӏэкӏ псалъэрэ щэм нэс псалъэухуарэ жаӏыфу зэрагъэщӏащ цӏыкӏухэм. Цӏыкӏухэр дэзыхьэх тхылъу Джэрыджэ Арсен и Ажэжьым и жьакӏэр, Дзэсэжь Марьянэ и Джэдкъаз пщӏантӏэр, Щоджэн Леонид и тхылъхэр, Нур журналым тӏощӏрэ тӏу гъэм ипэ къыдэкӏахэр къэдгъэсэбэпащ. Ди тхакӏуэ, усакӏуэ щэджащэхэр щагъэлъапӏэ илъэсхэм сызэрыхэтам ипкъкӏэ Кӏыщокъуэ Алимрэ Щоджэнцӏыкӏу Алийрэ я тхыгъэхэм, я дуней тетыкӏахэм щыгъуазэ хуэсщӏахэщ тхыгъэхэмкӏэ, абыхэм теухуау утыку къралъхьа нэтынхэм езгъэдэӏуащ си еджакӏуэ. Минитӏрэ тӏу гъэм къыдэкӏа Ди Кӏунэ зи цӏэ журналым иту абы хужаӏахэм щыгъуазэ хъуахэщ си еджакӏуэхэр. Япэрей гуруп. балигъ мыхъуа еджакӏуэхэм нэсэӏуасэ дыхуэщӏ жыхуаӏэхэти, сыкъеджащ. Иджыпсту къытхэтщ Тхьэразэ зыхуэхъун адыгэр зыгъэгушхуэ Нэхущ Чэрими, Бэр Хьикмэти, чэзурэ дерсым къыхыхьахэри цӏыкӏухэм къепсэлъахэщ, я гупсысэхэр къыхуаӏэтахэщ, ину фӏыщӏэ яхузощӏ. Зэфӏэкӏышхуэ зиӏэ Мэз Каринэ и гъащӏэмрэ адыгэ фащэм и лэжьакӏуэ Сэрап Мадинэ и ӏэдакъэщӏэкӏ фащэ сурэт тхъахэр зэрыхуейм хуэдэу къалыкӏри я блынхэм кӏэралъхьащ еджакӏуэ цӏыкӏухэм. Еджакӏуэхэм дэтхэнэ ныбжьым итри макъамэ зыхихым къикӏыр илъагъурэ къыщыгурыӏуэм деж абы нэмыщӏ зы гурыщӏэ къыщӏех. Сабатайрэ Уэрэдадэ ру веб-сайтым ину щӏыхь къалэжь. Тхьэр арэзы къахухъу. Цущхьэ Пэрытжан къыдигъэкӏа лъэмыж макъамэлъэр Б1 еджакӏуэхэм ди дерсым макъамэ псалъэхэр щызэпкърытхащэрэт щыжаӏэм сэри къыщызгъэсэбэпащ, Тхьэм иригъэфӏакӏуэ. Икӏэм мыр жысӏэну сыхуейс. Ди адыгэбзэ онлайн бзэ курсым и къалэн нэхъыщхьэхэр мыращ. Анэдэлъхубзэр ӏум ӏурытлъхьащ, ар гум нэсынущ, гупсысэм хыхьэнущ. Анэдэлъхубзэр лъахэм къикӏри дунейпсо адыгэхэм ялъэӏэсащ, щӏылъэм къытехьащи, адыгэм и щхьэ щӏыхь хуищӏыжынущ, и лъэпкъымкӏэ и гущхьэ зэтелъ зытригъэувэжынущ. Абы нэмыщӏкӏэ ипэрей зэманым адыгэ лъэпкъым димыӏа ӏэмалхэри къэунэхуащ, хамэ къэралыгъуэхэм щыпсэу адыгэхэм я анэдэлъхубзэр аутентикыуэ зэрагъэщӏэну ӏэмал яритащ мы курсым. Ар дигъэлъэгъуащ апхуэдэ зы ӏэмал зэрыхъуфынур. Адыгэбзэр сабий ӏыгъыпӏэм къыщегъэжьауэ ныбжь хэкӏуэтахэм нэсыхункӏэ псоми егъэщӏэн зэрыхуейр нахуэ къытхуищӏащ. Сэ ныбжесӏынам мыпхуэдиз си ныбжьэгъу дыщэхьэ. Аращи, иджы ди хьэщӏэ лъапӏэхэм япэщӏыкӏэ Карина Вамлин дэнэ кӏуа? Karina, please, the first speech is for you. Oh, thank you. First of all, I have to apologize. I'm using English. I would have loved to do this in Circassian. I have to take the course, obviously. I've been interested in Circassian for a very, very long time, but I have to say more from a theoretical point of view. So that is the reason why I am here. I've been working on Circassian grammar for a very long time. So it has been so impressive to see this initiative. And I would like to congratulate you all. It's just a fantastic achievement. And I think doing an online course for Circassian, it is the most appropriate thing to do because, I mean, you have unlimited possibilities when you do online courses. You can reach out over the borders, as you have done, of course, and for cooperation and contacts. So I can just wish you all the best of luck in the future and to develop this even further. And for everybody who has been participating in the course to have taken your knowledge of Circassian even further. So thank you for the possibility to join you today. So. Thank you, Karina. Thank you. Now, Merab, second speech, it's for you. Thank you, Dr. Nazar. It is the great pleasure for me being today with you, but because I am feeling myself as a part of Circassian world, which is very rich and powerful because they are making everything through rebirth Circassian culture and Circassian language. Circassian language and Circassian nation is one of the oldest nations and languages of the world. And I think you are making the great thing when you are developing such kind of things, having the online course of Circassian language and everything what you have done, this is the great. My congratulations. Our center, Circassian Center in Tbilisi, Cultural Center in Tbilisi, will be always with you because you know we have also the online course of Circassian language and our research worker, Larissa Tupsakwa, is also author of the course of Circassian language. This is very thin, very interesting book, and I think you must be making this together with Larissa, Dr. Nazar, because she has a good experience also. So I am happy being here, and please don't hesitate. Anytime, our center will be with you and with Circassian nation. Thank you again. Thank you, Merab. Упсэу. Yıldız Hanım, дэ дыдейхэм хьэщӏэхэр къэдгъэпсэлъаси иджы хэгъэрейу уэ удот псалъэр. Тхьэразэ къыпхуэхъу, Тхьэразэ къыпхуэхъу, Хьамид. Ебгъэкӏуэкӏыгъэ мы ӏоф лаузэмкӏэ лъэшэу Salim, bu утфэраз. kamerayı nasıl göreceğim tekrar? Kamera kayboldu. Ара. Къыпыщӏэ, къыпыщӏэ, къыпыщӏэ. Тхьэразэ къыпхуэхъу. Кӏэркӏэ къэсӏожьын мы ебгъэкӏуэкӏыгъэ ӏоф лаузэмкӏэ лъэшэу утфэраз, Тхьэразэ къыпхуэхъу. Къыбдэӏэпыкъугъэ зэпстэуми Тхьэразэ къыпхуэхъу. Къуаджэм тыкъыкӏэкӏыжьымди, тыкъыдэкӏыжьымди тибзэ тыӏэкӏэкӏыжьэу фежьагъ мыр гукъэошху. Мыр къэтыухъумэжьыным игъогуи мары мы фэдэ лэжьагъэхэр ары. Мы езгъэкӏуэкӏыгъэ ӏофхэмкӏэ тибзэ нахь къэтыухъумэжьэу тыфежьагъ, нахь ныбжьыкӏэхэми тибзэ едгъашӏэу нахь едгъэкӏотэни зэпстэуми типщэ къыралъхьагъэ ӏофэу тлъэгъун фай. Къыбдэӏэпыкъугъэхэми зэпстэури къэпӏуагъ, ущыӏагъ, зэпстэури къэпӏуагъ, зэпстэуми Тхьэразэ къыпфэхъу сэӏо, сэри джы мо сертификат къэштэ ептынмэ сахэтынэу сыфэягъагъ. Тхьэм насыпэ къытфишӏэгъэп, ӏоф лаузэмкӏэ сыкъыхэхьашъугъэп, сэри сыхэхьэу, сэри зы сертификат горэ къэштэгъагъэмэ сигопэшхо хъутыгъ. Мы тибзэ ӏулъэу тинапи хэкужьым егъэзагъэу тыпсэуныгъэр Тхьэм насыпэ къытферэщ. Зэпстэуми тиныдэлъфыбзэ ӏулъыныр Тхьэм насыпэ къытферэщ, Хьамид. Тхьэразэ къыпфэхъу. Упсэу, Yıldız, упсэу, упсэу. Тхьэразэ къыпхухъу. Кенан ди хасэм и унафэщӏым бысымси иужь дыдэ естынс, иджы нэмыцэм нэмыцэ хасэм хэтуэ Захти, Вэрокъуэ Захти, си къуажэгъу жысӏэу тӏэкӏуи мыс сощӏ, ауэ Захти псалъэр уейс си къуэш. Захти дэнэ ущыӏэ? Захти зыхихаӏым. Иджы цӏыкӏухэм Андемыркъан зы усэ цӏыкӏу къытхуеджэ нтӏэ. Сыхъарзынэс, иджы уэ цӏыкӏум къыджепӏэну усэм дыпоплъэ. Макъыр къыухи, Залинэ. Къыжыӏэ ныджы. Уэри нэхъыфӏыжу, къыжыӏэ ныджы. Бзэ дахэу адыгэбзэ, бзэ дахэу си нэху. Уа си анэр, бакулыбзэ, бзыту усэ ӏэфӏ. Упсэу си бзэ, ар уэ уи фӏыгъ. Сэ сыцӏыкӏум соджэгу. Си насыпти уэ узиӏэщ, дади нани сопсэлъэф. Упсэуасэрэт. Мыр сынасыпыфӏэ, Хьэмид. Нтӏэ, нтӏэ, нтӏэ. Наилэ, къеджэ. Наилэ, усэм къеджэ. Уи макъыр ӏухи. Хьэмид, зызэдгъэщӏакъым нобэ дыщӏэсам, утхуэгъэгъу. Тэмэм, нтӏэ. Нэгъуэщӏ цӏыкӏу сыдихьэс. Адэкӏэ дыкӏуэнщ. Орхан Мелике, дэнэ фыщыӏэ? Цӏыкӏухэм, хьэ. Захьти тхэхужамэ сщӏэкъым. Хьэ, Захьти, Захьти дэнэ щыӏэ? Уей, Захьти тхэмытыж. Мис, Хьэмид, мис. Хьэ, тэмэм, етӏэ псалъэ уэстынути. Ныджы, ныджы узот, цӏыкӏухэр къыдэдза. Хьэмид, си къуэш, фӏэхъус гуапэ фызох мы гупым. Уи фӏэщу сыкъызэрытӏысрэ срогуфӏэ, срогуфӏэри, си гуфӏэгъуэр зыхуэдизыр зэрыжысӏэн сымыгъуэтыж. Цӏыкӏуми инми ныщхьэбэ мыбдежым къекӏуэлӏахэр, къыхыхьахэр. Мы ӏуэхум яужь итар, мы ӏуэхум теухуауэ зи ӏэдакъэщӏэкӏ хэзылъхьар, хэлэжьыхьа псоми сыкъывохъуэхъу, си къуэш. Тхьэм фригъэфӏакӏуэ, Тхьэм фигукӏэ фи мурадыр къывигъэхъулӏэ. Адыгэ лъэпкъым нобэ къыздэсам нэхъыфӏ дыдэу лэжьыгъэу ипэ иригъэщу ищӏэну ӏуэхур и лэжьыгъэр фэ зи яужь фызытрас, фэ яужь фызытарас. Тхьэм мыр тхуигъэбагъуэ, Тхьэм мыр псоми лъэпкъым, ди адыгэ лъэпкъым щапхъэу къащтэну мы лэжьыгъэр щапхъэу къащтэну. Дэнкӏэ адыгэ лъэпкъ щыпсэуми, ахэми мыпхуэдэ гупсысэ къащтэу мы ди адыгэ адыгэбзэр, ди анэдэлъхубзэр аргуэру зыкъиужьыжыну, мыбы и гъащӏэр хэдгъэхъуэнууэ псоми насып яхуищӏ. Тхьэразэ къыфхухъу, сыкъывохъуэхъу, хэхау Къайсэр Адыгэ Хасэм мы ӏуэхур утыку къызэригъэхьам папщӏэкӏэ, мыбы уэ уи щӏэныгъэр хэплъхьэу, къабзэлъабзэу, инми цӏыкӏуми мы ӏуэхур нэхъ щӏэх къыздащтэну, акъыл гъуэгур хэфхыу фызэрелэжьам папщӏэ. Тхьэм фригъэфӏакӏуэ, си къуэш. Тхьэм фигукӏэ фи мурадыр къывигъэхъулӏэ. Сыкъывохъуэхъу, Хьэмид. Упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу. Тхьэм уэри уи узпэрыт адыгэ гупым, адыгэ цӏыхубэм я уи хъер нэхъыбэ екӏыну, лэжьыгъэ куэд зепхьэну ухунигъэс, си къуэш. Тхьэразэ Тхьэразэ пхухъу. Араси, адэкӏэ докӏуэр. Нарисюма, сыт къыджепӏыныр? Джанэ. Джанэ. Цыжьбанэр сыт джанэ? Банэ джанэщ. Мыщэжьыр сыт джанэ? Бацэ джанэщ. Шылъэгур сыт джанэ? Къупщхьэ джанэщ. Уэри усыт джанэ? Сэ сыджанэщ. Шылэ джанэщ. Нанэ ида джанэщ. Упсэуасэрэт, Нарисюма. Упсэуасэрэт, упсэуасэрэт. Адэкӏэ докӏуэ. Гупсэ. Емыш Гупсэ, сыт къыджепӏын? Си шыпхъу цӏыкӏу дахэ уэс, Щыхэш имыщӏэ дэни нос, Цӏыкӏуу щытми ӏэджэм хуэфӏщ, Псом хуэмыдэу шхэни фӏэфӏщ. Упсэуащэрэт. Елкан Упсэуащэрэт. Браво! Елкан зы усэ цӏыкӏу етщӏэнущ иджыпсту. О, Анна, ари нэхъыфӏыжщ. Елкани дедэӏуэнщ-тӏэ, сыту дэгъуэ. Бибзэр бузуве пачичаме кишати гапотеш арушелам урипчаме гатти маше итис хаш. Вау! Упсэуащэрэт. Нэрыс Жансет, Ферас зейр ныджы чэзур. Ege. Псы цӏыкӏу, Sesin çıksın. псы цӏыкӏу, псы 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 цӏыкӏу. Си напэ цӏыкӏур сыхуэтхэщ. Си нэкӏущхэр плъыжьыну. Нэ цӏыкӏуитӏыр лыдыну. Си фэ цӏыкӏур къабзэну. Дзэ хужь цӏыкӏур гуфӏэну. Упсэуащэрэт, упсэуащэрэт. Браво! Упсэуащэрэт. Ныджы аткӏэ докӏуэри Бырс Реджаи, Реджай аби, уэри зыгуэрхэр къыджеӏэ. Хьэмид, Тхьэразэ къыпхухъу, си къуэш. Ныщхьэбэ мы зыхуэпшэса гупми адыгэбзэм елэжь ди егъэджакӏуэхэм деж щӏэдзау си бзэ, си хабзэ жызыӏэ цӏыхуу хъуар Тхьэразэ къахухъу. Дэ хамэ хэгъуэгу дисуэ ди бзэ тхъумэжыну яужь диткӏэ, дэ ди бзэр зэрытхъумэжынур ди ныбжьыр ирикъухукӏэс. Дэ ди бзэр ди сабийхэм яӏузрылъхьэнур егъэджакӏуэхэрас. Ахэр зыгъэсэнухэраси, Алыхьым къару къывит. Дэ хасэхэм Кэнан мис иджы Къайсэр хасэр мы ӏуэхур зэрегъакӏуэри, КАФФЕД-ми, Дунейпсо Адыгэ Хасэми я ӏэ къихь къыхалъхьэурэ ди бзэр ди сабийхэм къабзэлъабзэу яӏурытлъхьэрэ ядгъэщӏэжмэ, ди хабзэр ахэм нэхъ зрахьэжыфынущ. Иджы нэужькӏэ дэ ди бзэр зетхьэми, ди хабзэр зетхьэми, дыдейр ирикъуас. Дэ ди бзэр дощӏэри, дэ тщӏэм зыри къикӏмэ. Мы бзэр ди лъэпкъым и цӏыкӏуу хъуам ягъэщӏэн хуейс. Бзэр зымыщӏэм сыт хуэдизи жеӏэ, сыти жеӏэ, и хабзэр хузехьэну мыгъуэӏым. Алыхьым дэ дырикъухьас къэралу хъуам. Ди хэкужьым ди бзэр щызрахьэ жыдоӏэ. Дэ хэкум исым нэхърэ нэхъыбэ диаспорэм дис, Тырку хэгъуэгум дис. Ауэ дэ ди бзэр Дыздрыс къалэхэм хуит дыкъызращӏым, къэралым дэ хуит дыкъызрищӏым теухуауэ ди къарур хэтлъхьэрэ ди сабий быным яӏурытлъхьэмэ, адыгэри щыӏэнущ, адыгэбзэри щыӏэнущ, ди хабзэри щыӏэнущ. Дэ нэхъыжьхэм къыттехуэр сытми, къарукӏэ, зыщӏэгъэкъуэнкӏэ сэ сщӏэрэ, Хыхьэнкӏэ, хэкӏынкӏэ дэ къыттехуэр тщӏэнущ. Фэ ди сабий быным мыр яӏурыфлъхьэрэ явгъэщӏэжмэ, дэ дыщыӏыс. Ди сабийхэм ямыщӏэ нэужь, абы яӏурымылъымэ ди бзэр, иджы нэужькӏэ илъэс щэныкъуэ дыхьэ дыкӏуами, абы аткӏэ ди лъэпкъыр кӏуэжыфынукъым. Абы щхьэӏэ зэткӏэри зи ӏэ илъыр Мы цӏыкӏухэр зыгъэсэну егъэджакӏуэхэрас. Дэ къыттехуэр къыттефлъхьэй, дынывдэӏэпыкъунс, зыныфщӏэдгъэкъуэнси, ди бзэр ди сабий быным яӏурыфлъхьэж. Тхьэразэ къыпхухъу. Мыбдей къекӏуэлӏа хъуами тхьэразэ къахухъу, мыпхуэдэ зы зэӏущӏэм къыхыхьэуэ и анэдэлъхубзэр игу къыдэжуэ Цӏыху цӏыкӏум зыгуэрхэр яжезыӏэхэми тхьэразэ къахухъу. Дэ жызори ди къарумкӏэ къихьыр сытми, ар фхуэтщӏэнущ. Фэ сабий быным ди бзэр яӏурыфлъхьэж. Иджыркӏэ фи пшыхь фӏы ухъу. Упсэу, тхьэразэ къыпхухъу. Ныджы Андемыркъан и сертификар фыдогъэлъагъу, мысту онлайну идот нэхъ мыдрей цӏыкӏухэр я нэхъыщӏэ дыдэр араси, нэхъыщӏэ дыдэм Ипэм тхьэмадэхэм ар жаӏэт, кӏий цӏыкӏу здыщӏэс унэм дэ нэхъ нэхъыжь щӏэсси, дыщӏыхьэ хъункъым жыхуаӏэм хуэдэу. Андемыркъан и сертификатыр фэзгъэлъагъунси, мис Андемыркъан. Тӏэкӏуи ин сщӏынси, сертификатым и купщӏэри къыфэзгъэлъагъунс. Андемыркъан, Къайсэр Къафкъас Хасэ щыхьэт тхылъ. Андемыркъан Шэру, Къайсэр Къафкъас Хасэм 1090 гъэм и мэкъуогъуэм къыщӏэдзауэ 1091 гъэм и мэкъуогъуэм нэсыху екӏуэкӏа онлайн адыгэбзэ курс еджэгъуэр ехъулӏэныгъэкӏэ къызэрыбухам и щыхьэт тхылъщ. Уэ уеджащ тхыпкъылъэр зэбгъэщӏэну 90 сыхьэт, щӏэдэӏуным 90 сыхьэт, тхэн 90 сыхьэт, псэлъэн сыхьэт 90, еджэн сыхьэт 23, тхыгъэ зэпкърыпхыныр сыхьэт 90, гукӏэ зэбгъэщӏэныр сыхьэтипщӏ. Псори зэхуэпхьэсмэ, 190 сыхьэт. Тхьэм мыбы нэхърэ нэхъыфӏыжу ехъулӏэныгъэ куэд къыуит, гъащӏэ дахэ цӏыкӏу къыуит, ди псэ цӏыкӏу. Иджы Бер Хьикмэт си къуэшыжь, Тхьэразэ къыхухъу, дерсми къыхыхьащ, цӏыкӏухэми нэсэуасэ яхуэхъуащ, зы псалъэр ууейщ, си къуэш. Аразы къыпхухъу, Хьэмид, сыкъызебгъэблэгъам папщӏи, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ, Тхьэм лъэпкъым щхьэпэ хуищӏ. Мы ефт дипломэхэр абыхэм я тегушхуэныгъэ яхуищӏ, мотивэ ярищӏ. Тхьэм гъуэгу махуэ жызоӏэ фи курс, фи адыгэбзэ лэжьыгъэхэр. Пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу, Хьикмэт. Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, си къуэшыжь. Иджы мо тщӏынщи. Кенан, уэ псэлъэкӏэ яхуэщӏ, сэри цӏыкӏухэм я мыстэр къэзгъуэтынщ, си къуэш. Я сертификатри цӏыкӏухэм ейхэр яттынщ мыдрей. Псори 123-р зэу щедмытыфынкӏэ, уэ псалъэм къыпыщэ. Иджы мыпхуэдиз тхьэмадэ хэту, мыпхуэдиз си нэхъыжь хэту, сэ псэлъэкӏэ яхуэсщӏыфынкъым абы, ауэ тӏэкӏу мо Къайсэр Хасэм елъытауэ иджы дэ илъэситӏ хъуауэ дытетщ. Дэ къыддэӏэпыкъуауэ ди ныбжьэгъухэр къыддэлэжьахэми тхьэразэ къахухъу. Абыхэм нэхъ я къару хэлъщ. Мыбыкӏэ özellikle ипэ дыдэ жысӏэнухэм я цӏэхэр жысӏэурэ жысӏэнущ. Уэзир, Ибрахьим, Турхан мы бзэмкӏэ Хасэм и кӏуэцӏым zaten курсхэр етту щӏэддзати, пандеми нэужьым псоми зэращӏэм хуэдэу пандемир къыщыщӏидзэм, уэри тхьэразэ къыпхухъу, Хьэмид, абыкӏэ хуабжьу къыддэӏэпыкъуащ, хуабжьу дыбгъэшэрыуащ. Къыддэӏэпыкъури апхуэдэу, мыпхуэдэу онлайнкӏэ, онлайнкӏэ дунейм тет адыгэу хъуар зыхуэпшэсри, псори зи мымыхъу, зи мымыхъу, зыри мыхъумэ, ди бзэ зэщӏыр ебгъэщӏа хъуащ. Мис ныщхьэбэ къекӏуэлӏа хъуами, ныщхьэбэ къекӏуэлӏа хъуами тхьэразэ къахухъу дэ ди хасэм къригъэблэгъа хъуам дэри мыпхуэдэу дагъэлъэпӏащ, псоми фӏыщӏэ яхузощӏэ. Япэ дыдэ Илдыз Башкан яхэту псоми фӏыщӏэ дыдэ яхузощӏэ. Тхьэм ныджы нэужькӏэ Реджай аби жыхуиӏам хуэдэу ди цӏыкӏухэм ди бзэр ӏурыблауэ, ӏурытлъхьауэ дунейр тетыху апхуэдэу дигъэхь жызоӏэ сэ. Упсэуа, Сэрэт, тхьэразэ къыпхухъу. Ныджы Нэрыс Хумарэ Нэрыс Оздэмыррэ я сертификатхэр зэкӏэлъокӏуэр, айтӏур ядгъэлъагъунщ, Тхьэм жиӏэм. Мыр Нэрыс Хума цӏыкӏум ейращ. Нэрыс Хума ди Тхьэ лъапӏэм ехъулӏэныгъэ куэд къыуит, уи гур адыгэбзэу, уи ӏур адыгэбзэу, уи гур адыгэпсэу мы дунейм утригъэт, си дахэ цӏыкӏу. Дахэ цӏыкӏууи уоджэр, дахэ цӏыкӏууи адыгэбзэр къыбгуроӏуэр. Мыр хъеркӏэ зепхьэну ухунигъэс, си дахэ цӏыкӏу. Тхьэра Тхьэразэ. Тхьэразэ къыпхухъу. Упсэу, упсэу, си дахэ цӏыкӏу. Аткӏэ докӏуэр. Аткӏэ дыкӏуэнси. Мыри нэрыс цӏыкӏураси, адрей нэрыс цӏыкӏурас. Си дахэ цӏыкӏу, ди Тхьэм уи гъащӏэр дахэу, адыгэбзэр икъукӏэ дахэу зэбгъащӏэу, адыгэпсэр икъукӏэ фӏыуэ зыхэпщӏэу зы дуней тетыкӏэ къыуит. Ди Тхьэ лъапӏэм хъеркӏэ ухунигъэс. Аткӏэ докӏуэри, Елкъан ери къэзгъуэтын, Елкъан, Елкъан дэнэ щыӏэ? Елкъан ейр щитӏрэ тӏощӏрэ блы. Ибрахьим, псалъэр уэ узот, си къуэш. Ибрахьим Özürek, Уэтей Ибрахьим. Тхьэразэ къыпхухъу, Хьэмид аби. Ди хьэщӏэу хъуа псори гукӏэ псэкӏэ фыкъызогъэблагъэ. Бзэм и яужь итуэ ди егъэджакӏуэ Хьэмид Хъуэджэ фӏыщӏэ пхузощӏ. Ди егъэджа ди еджакӏуэхэми гукӏэ псэкӏэ сахъуохъу. Тхьэм ягу я мурадхэр къригъэхъулӏэ. Ныджы мы курсыр зы илъэсым духащ. Псалъэр сэ сукъуэдиину кӏэщӏыуэ пысхыну. Я сертификахэр тедзауэ зыхуезгъэхьын хуейхэр я адресхэр си телефоныр тӏэкӏу щӏэм чатым къиздзэнуси, абдей кърадзэмэ, сертификам и гъусэу Токъмакъ Айдын тха тхылъри и гъусэуэ яхуезгъэхьынущ. Тхьэразэ къыфхухъу, жысӏам куэд щыщ, ауэ схужыӏэм. Сэ къызодзэ. Мыри Елкъан цӏыкӏум и мыстырас, сертификарас, Елкъан дыщэ цӏыкӏу, ди Тхьэ лъапӏэм уи цӏэм хуэкӏуэу адыгэбзэри бгъэшэрыуэу, адыгэбзэкӏэ утхэу, усэхэр утхыу, псысэхэр зыхэплъхьэу, адыгэбзэр уи гъащӏэм хигъэт, гъащӏэ кӏыхь ухъу. Псэу. Аткӏэ дыкӏуэнщи, нетӏэ Ибрахьим зи гугъу ищӏа тхылъыр Тыркум сызэрыщымыӏэм папщӏэкӏэ къысӏэрыхьакъым. Токъмакъ Айдын тхьэразэ къыхухъу адыгэбзэм щӏэныгъэбзэуэ и щапхъэхэм, и нэщэнэхэм ящыщ зыуэ тхылъ хъарзынэ итхащ. Икъукӏэ дыщогуфӏыкӏ. Дауикӏ, дэ адыгэбзэ тхылъхэр дызыщыпсэу къэралыгъуэ бзэхэм имылъу адыгэбзэкӏэ дытхын хуейщ. Тыркум, тыркубзэкӏэ адыгэхэм ятхахэр хэкум урысыбзэкӏэ къэтхьу, урысыбзэкӏэ е адыгэбзэкӏэ хэкум щатхахэри Тыркум тыркубзэкӏэ тхьу, мыр дэ дызыгъэкӏуэтэн ӏуэхугъуэкъым. Дэ сыт хуэдиз ди гупсысэ диӏэми, ди гурыщӏэ диӏэми, адыгэбзэкӏэ дытхын хуейщ. Мис Эда, Тыгъуч Эда и сыущийм, сыущийм, сыущийурэ иужьым дерсми къыхыхьа, адыгэбзэри фӏы дыдэуи зригъэщӏа ди шыпхъу дыщэ, тхакӏуэ, усакӏуэ. Си шыпхъу цӏыкӏуми хъарзынэу адыгэбзэр утыку кърилъхьащ. Кӏэрэф Эроли, Эрол аби зэпымычу жызоӏэр. Ау Тхьэм ахърэт нэху кърит, Алхъас Ибрахьим зэридзэкӏат абы и тхылъри. Адыгэбзэ, адыгэбзэм иувэ дэтхэнэ зы тхыгъэри, дэтхэнэ зы тхылъри дэркӏэ дыщэм нэрэ нэхъ лъапӏэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, адыгэбзэ ебгъащӏэкӏэ зэфӏэкӏкъым. Адыгэбзэр ебгъэщӏа иужьым, а бзэ зригъэщӏар щигъэшэрыуэн, щигъэӏурыщӏэн, щызэрихьэн тхыгъэй а адыгэбзэ зэзыгъэщӏа цӏыхубэм я пащхьэ илъхьэн хуейщ. Абы щхьэкӏэ сэ Токъмакъ Айдын итха тхылъыр икъукӏэ щӏыхь хузощӏ, икӏи псалъэр езым изот. Хьэмид, псалъэр къыслъысау макъыр зэхэпхын? Нтӏэ, узэхыдох, псэу. Иджы тхылъым щытхъуа нэужь щӏэздзэнри сэ езгъэкӏутэкъым, апхуэдэу игъуэ щыплъэгъуакӏэ. Гуп зэпэщым псоми фӏэхъус гуапэ фызох. Еджакӏуэу да ныбжьым итми, нэхъ цӏыкӏу дыдэм щӏэдзауэ нэхъыжьхэм нэс псоми фӏэхъус гуапэ фызох. Бзэр кӏуэдыжыным нэсауэ УНЕСКО-м жиӏэр аращ, кӏуэдыжыну бзэхэм ящыщщ мы адыгэбзэр. Мыбы фыхуэсакъ, мыбы фыхуэмысакъмэ, мы бзэр кӏуэдыжынущ. Мис а кӏуэдыжыным нэгъэса нэсыну бзэм телэжьыхьу фӏыщӏэшхуэ зиӏэхэм ящыщ зыр уэращ, Хьэмид. Нобэ щитӏым нэсауэ еджакӏуэ уиӏауэ ахэм сертификат ептынуэ зы гуфӏэгъуэ махуэ дахэ дыдэщ дызыхэтыр. Куэду си гуапэ хъуауэ зыхэсхащ. Еджакӏуэхэми фӏыщӏэшхуэ яхузощӏ, уэри фӏыщӏэшхуэ пхузощӏ. Итӏанэ мы ӏуэхум хэту зезгъэкӏуахэм ящыщ нетӏэ къэпсэлъащ Кенан, Тхьэкъуахъуэ Кенан, Къайсэр Адыгэ Хасэм и тхьэмадэу Тхьэразэ къыхухъу. Ахэм яухуэри зытеухуа зы ӏуэхум уэри дэгъуэ дыдэу утелэжьыхьау си гуапэ дыдэ мэхъу. Абы нэмыщӏ мыбы дэщӏыгъун хуейщ Адыгэ ТВ-р дэӏэпыкъуэгъу хъуауэ араӏэ зэрыфтар? Нтӏэ. Нарт Алаш сыщымыуэмэ араӏэ? Нтӏэ. Абы и фӏыщӏэр къыхэдгъэщын хуейщ. Иджы ипэм напэ-напэу сэри сыегъэджакӏуэщ. Урысыбзэкӏэ пенс жари, уэ абыкӏэ ущыӏэси пенсым, сэ тыншыгъэ жысӏэнущ. Уэ нэгъуэщӏ зы бзэ зыбохьэ абы Ауэ папщӏэкӏэ. гуащӏэгъафӏэ жи. Тӏэ гуащӏэгъафӏэ. Гуащӏэгъафӏэ. Тӏэ ари седжауэ си гуапэ хъуащ, ари дахэ дыдэщ. Сыт хуэдэу тыншыгъэм гуащӏэгъафӏэм сыхэкӏами, сэри сыегъэджакӏуэси, ипэм напэ-напэу дызылъагъуу апхуэдэу едгъаджэт, едгъэджэнур еджакӏуэхэр. Ауэ иджы гъэщӏэгъуэну щӏэныгъэ щӏэращӏэ, онлайн жыхуэтӏэр, интернет жыхуэтӏэр. Абы сыт хуэдэу цӏэ гъэщӏэгъуэн дыдэ хуэзгъуэта, Хьэмид? Тхьэразэ Цӏыхубз къыпхури дебгъэхъулӏэжам, щӏэныгъэ еджа щӏэращӏэ. щӏэныгъэ щӏэращӏэщ, ауэ абы пызгъувэнущ, пысщӏэнущ. Уи еджакӏуэхэм цӏыхубз, бзылъхугъэ яхэтщ, араӏэ? Нтӏэ. Мис ахэм хъар ящӏауэ къыщӏэкӏынщ, хъар. Нтӏэ, нтӏэ. Хъарыр хъар мастэкӏэ зрахъэурэ зрапхт, араӏэ? Нтӏэ. Нтӏэ, бэджым ищӏэр хъынэӏэ, бэджыхъӏэ? Нтӏэ. Мис мы интернетым папщӏэкӏэ дунейпсо бэджыхъ жызоӏэ. Дунейпсо Псор бэджыхъ, ари хъунущ. зрихъаӏэ, Нтӏэ, зрипхаӏэ. нтӏэ. Гъэщӏэгъуэн дыдэу зы псалъэ къысщыхъуауэ сэ си тхыгъэхэм си тхыгъэхэм хэзгъэхьэнущ. Ne yazacağım? Итӏанэ Bahri adresi yazacağım. нетӏэ ди нэхъыщӏэ дыдэхэм щыщ Лӏыкъуэжь Налий и зы усэм и зы къуапэ жиӏащ. Куэду дахэ дыдэу зы усэ къуапэщ. Уи бзэр бзууэ пӏэщӏэкӏамэ, Нтӏэ. кӏэлъылъати къэбгъуэтэж. Ар уи щӏэблэм ӏурыпчамэ, Нтӏэ. къэтӏи мащэм итӏысхьэж. Нтӏэ. Дахэ дыдэу итхащ. Пэжу ди щӏэблэм ди бзэр едмыгъащӏэмэ, бзэр зэрыкӏуэдыжынур дэр къудей УНЕСКО-м жеӏэ. Нтӏэ. Абы папщӏэкӏэ УНЕСКО-м нэдмыгъэсу, дэр-дэру, ди бзэм дытелэжьыхьу, дрипсалъэу, дритхэу, дриджэу, мыбы гъащӏэ куэд еттын хуейщ, едгъэкӏун хуейщ. Нтӏэ. Уэ ебгъэджахэм щыщи щӏыбым жыжьэу къикӏахэм инджылызыбзэкӏэ къаӏуэтахэщ. Ахэм унэсамэ, фӏыщӏэшхуэ пхузощӏ, Хьэмид. Ауэ къэпсэлъар хьэщӏэ сэ езгъэджаӏым. Ара? Нтӏэ. Нилгун яхэт къыщӏэкӏын, Нилгуни уи еджакӏуэхэм ящыщу зыхэсхати, си гуапэ хъуащ. Нилгун, нтӏэ, егъэджакӏуэхэм еджакӏуэхэм ящыщщ. Теодорэ, сэри а Абы и фэр есплъу адрейхэр уи еджакӏуэу пӏэрэ жысӏэри си гуапэ дыдэ хъуауэ. Тхьэм фӏыщӏэшхуэ къыфхуищӏ. Тхьэм фи гу фи гугъэхэр къывигъэхъулӏэ, фи гурылъхэр къывигъэхъулӏэ. Тхьэразэ къыфхухъу. Сэ кӏыхь дыдэу жысӏэнкъыми, иджы уэ сертификат гуэшынми ухыхьэнущ. Тхьэм узыншагъэ къывит, фӏыкӏэ дызыӏуигъащӏэ дызригъэлъагъухэ. Уи еджакӏуэу хъуам псоми сэлам гуапэ изох. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, сыфхедэӏухьынущ. Упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу, Айдын. Иджы ди адыгэбзэкӏэ курсыр ежьа иужьым зэтӏолъхуэныкъуэу Меликерэ Орхьанрэ мазитӏ нэужьым къыхыхьэри нобэм къэсхъункӏэ хэтахэщ. Езар Эстония щопсэу а цӏыкӏуитӏыр. Тхьэм хъеркӏэ къигъэхъуэ. Мелике дыщэ жан, мыр уи сертификащ. Мыр Тхьэм уи гъащӏэм упсэухукӏэ ӏэфӏу къапщтэу уи нэгур къэзгъэгуфӏэну зы тхыгъэуэ зуригъэхьэ, уи ӏэщӏагъэм къыпигъащэ, Тхьэм уи анэ уи адэм хъеркӏэ уаригъэпӏыж, Тхьэм гъащӏэ дахэ цӏыкӏу къуит. А уи ӏэфӏагъэ цӏыкӏур, а уи макъ дахэ цӏыкӏур си гум икӏынукъым, си тхьэкӏумэм икӏынукъым, зэпымычу уи цӏэр жысӏэнущ, и Тхьэ лъапӏэм дахагъэкӏэ, ӏэфӏагъэкӏэ уи цӏэр жаӏэу уигъэпсэу, си дахэ цӏыкӏу. Аткӏэ Орхьан ейри къэзгъуэтынщ, Алыхьым жиӏэм, дапщэт абы ейр? А, щэрэ хыщӏрэ тху. Иджы си ныбжьэгъу дыщэхэ, мы мыстым мыдейм щыт цӏыкӏухэм ейр мыст тщӏа иужьым щэрэ тхущӏрэ хы. Тэмэм, ари къэзгъуэтащ. Орхьан цӏыкӏу, уэ цӏыкӏури Меликерэ уэрэ зи фыкъызыкӏэрымыхун нтӏэ зэтӏолъхуэныкъуэ фщыхъукӏэ, анэм и ныбэми фыкъыздихъухьащ, дунейм фыкъыздытехьащ. Зым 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 щыгъупщэм адрейм евгъэщӏэжу фэитӏум сэ ӏэфӏу къыфхэсхар Алыхьым фи анэ фи адэм псапэу, гуапэу къаритыж. Фэ цӏыкӏуитӏыр фи макъыр жыджэру моу адыгэбзэкӏэ дахэ цӏыкӏуу псалъэхэу, жаӏэнри жаӏыфу икъукӏэ ӏэфӏ цӏыкӏуу щытахэси, и Тхьэ лъапӏэм гъащӏэ дахэ къарит, уи шыпхъу цӏыкӏум жесӏам хуэдэу уэри ныбжызоӏэ, Орхьан. Teşekkürler. Упсэу, упсэу, си дахэ цӏыкӏу. Уэ цӏыкӏури Тхьэм узыхуейм хуэдэу уигъэпсэу. Ныги аткӏэ докӏуэри ди еджакӏуэхэм Зэнщауэ. Ныги Зэнщауэ гъэщӏэгъуэнщ. Адыгэбзэр фӏы дыдэу зригъэщӏащ, и лъэпкъым теухуауэ, езым и адыгагъэм теухуауэ генетикэр къихутэжа. Зэнщауэ, псалъэр ууейщ. Уи макъыр уих. Зэнщауэ, did you hear me? Yes, sorry, I have bad connection here. Uh-huh. Псалъэр ууейщ. You can speak. Зэнщауэ. Can you hear me? Yeah, yeah. Going on. Okay. I don't know what to say, but thank you, Professor, for everything with the class, and it's really cool to see all of you here, and yeah, to have been taking this course. Really amazing. Thank you. Упсэу. Нэсрин, псалъэр ууейщ, Сивас Хасэм и ӏэщхьэтету ущытащ, ди курсми ӏэфӏу хэтащ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Алыхьым гуп угъурлы тхуищӏ. Пэрытуэ къыхыхьа хъуам псоми Тхьэразэ къыхухъу. Хьэмид Хъуэжэ япэ итуэ Къайсэр Хасэм и тхьэмадэм дэщӏыгъухэм Ибрахьим псоми фӏыщӏэ яхузощӏыр, сахъуэхъур. Бзэ, ди бзэр дгъэкӏуэдыжаси дызэпсэлъэжыфӏым, ау адыгэ дунейм тету хъуар куэду лъэщщ. Сэ абыкӏэ си фӏэщ мохъу куэду сыпоплъэ мыбы зы ӏэрэ зэ дызэрыгъуэтыжынущ. Зэ дызэрыгъуэтыжа нэужьми дызэпсэлъэфын дыхъун щхьэӏэ мыхуэдэу Хьэмид Ходжэ хуэдэу тӏэкӏу едгъэзэшыну хьэс ди ходжэхэр. Алыхьым псоми узыншагъэ къывит, Тхьэм хъеркӏэ дызригъэлъагъу, Тхьэм хъеркӏэ зы гъуэгу дытригъэувэж. Фи пщыхьэщхьэ фӏы ухъу. Упсэу, упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу. Нилгүн Хъуэжэ, нетӏэ уи цӏэр Айдын къыщриӏуакӏэ, уэри псалъэ узот. Birisi bana çevirebilirse yalnız sevinirim çünkü ben bütün söylediklerini anlayamadım Aydın Bey'in. Уэ ебгъаджэхэм ящыщ senin okuttuklarından Nilgün Hanım'ı takdir ediyorum, takip ediyorum şeklinde kullandı. Ha, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ben de bir yıla yakın Kayseri Derneği'nin düzenlediği Hamit Hoca'nın yürüttüğü dersleri takip ettim ve tüm emeği geçenlere Hamit Hoca başta olmak üzere teşekkür ediyorum. Bu arada Kaffed'in de kurslarına başladım. Çünkü her türlü imkanı kullanmak istiyorum. Yani dilimi ilerletmek istiyorum. Buradan İlhan Aydemir hocama da teşekkür etmek istiyorum. O da bana gramer dersleri verdi. Çerkezce gramer, Kabardeyce gramer derslerini. Geçenlerde Kaffet'in ilk dersinde hocanın söylediği, Murat Hoca'nın, Şef'ten bir hocamız var. Hocanın söylediği cümleyi anladığıma çok memnun oldum. Yani anlayabiliyorum demek dedim. Biraz ilerleme kaydetmişim fark etmeden. Bu beni çok mutlu ediyor gerçekten. Devam edeceğim, bırakmayacağım. Tekrar teşekkür ediyorum tüm emeği geçenlere. Упсэу, упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу. Окан, къеблагъэ, дыщэ цӏыкӏуитӏри уи гъусэу. Си ӏэфӏ цӏыкӏухэр. Окан и дахэ цӏыкӏуитӏри зэтӏолъхуэныкъуэс. Сэ цӏыкӏу гупым зэтӏолъхуэныкъуэу хэтас мы цӏыкӏуитӏри, мы дахэ цӏыкӏуитӏри. Къызэрытӏысхэмрэ я цӏэ ятхымрэ зэтехуэтэӏыми, зыхезгъэзэрыхьт зэпымычу. Зыблэдзауэ тӏысат, зым и цӏэр мыбыкӏэ щыту, езыр моткӏэ щысуи. Гъэщӏэгъуэн хъут, ӏейуэ ӏэфӏу екӏуэкӏащ. Фэ цӏыкӏуитӏым фи къысхуэвгъэгъу, псори фэзгъэлъагъуфӏым, ауэ зы къэмынэ ныфхуезгъэхьынущ сертификатхэр. Окан, уэри зыгуэрхэр къыжыӏэ, нтӏэ псалъэ уэстын. Evet, ben de Adiye konuşurum diye başladım ama çok heyecanlandım. Bu kadar güzel güzide insanı bir arada görmek bana çok büyük mutluluk verdi. Başladığımızda 10-12 kişi kadardık. 13 Haziran notlarıma bakıyorum şu an. 13 Haziran 2020'de başlamışız. Gerçekten yani böyle kalbimiz ataraktan büyük aşkla, heyecanla Nilgün Hanım, Zeki Bey işte buradaki arkadaşlardan Alişan olsun görmek beni çok mutlu etti. Aslında hemen hemen hiçbir şey bilmiyormuşuz. Ama bu çalışmalarla beraber çok şey öğrendik, öğrenmeye başladık. Artık kalbimize girdi. Bundan sonra aklımıza ve dilimize de geleceğini ümit ediyoruz. Ben de Nilgün Hanım gibi başka çalışmalar, ek çalışmalar da aldım. Çocuklar da iştahlandı. Etrafımızdakiler de bu işi sevmeye başladı. Hani dilimiz, hani ben Çeçenlerle de kaldım, Türklerle de çok kaldığım için hani dil belki çok yakışmıyor ama biraz önceki beyefendilerin, hanım ablaların tüm konuşmalarının tamamına yakınını diyelim. Anladım. O da beni ziyadesiyle mutlu etti. Hadiyelik kadar dünyada güzel bir şey yok. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim. Упсэу, упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу. Өмэр Али дахэ цӏыкӏуу зы цӏыкӏу имыщӏэу къыхыхьэ сабийми езыр-езыру зригъэщӏащ, езым и гупым ялъэӏэсыну яужь итащ. А цӏыкӏури ину-ину фӏыщӏэ хузощӏ. Адыгэпсэ хэлъу, адыгэбзэ ӏурылъу Тхьэм гуфӏэгъуэкӏэ къигъэхъу. Икъукӏэ дигъэгуфӏэу зы дахэ цӏыкӏущ ари. Аткӏэ докӏуэри нэгъуэщӏ. Фикрэт Шымалэ Кавказ Хасэм и егъэджакӏуэу къытхэтщ. Фикрэт, уэ псалъэр узот, си къуэшыжь. Псоми фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Ныщхьэбэ зэӏущӏэ дахэм сыкъызэребгъэблэгъам щхьэкӏи куэду пщӏэшхуэ пхузощӏ. Еджакӏуэхэми, япэкӏэ еджакӏуэхэм, абы иужькӏэ КАФФЕД-м, хасэхэм, ди лъэпкъым, ди бзэм, ди хабзэм, ди лэжьыгъэм, ди псэукӏэм теухуауэ я лэжьыгъэ дахэхэм щхьэкӏэ псоми пщӏэшхуэ яхузощӏ. Ныщхьэбэ хуабжьу сывгъэгуфӏащ, сывгъэгушхуащ. Кхъыӏэ псоми сыкъыволъэӏу, мыбдей мыпхуэдэу къэдымыгъанэу, псоми ди ӏэ къызэрихькӏэ, ди бзэми, ди хабзэми, ди лъэпкъми, ди псэукӏэми, ди лэжьыгъэми тету дылажьэмэ, куэду дыкӏуэтэнщ. Псоми пщӏэшхуэ фхузощӏ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, хъеркӏэ. Упсэу, Асэрэт, Тхьэразэ къыпхухъу. Залинэ Шэру адыгэбзэ хезгъэкӏуэтэнущ жери нэхъ ищхьэ дыдэ хэт гупым къыхыхьащ, ауэ езыр Андемыркъан нетӏэ адыгэ цӏыкӏур флъэгъуащ. Сабий ӏыгъыпӏэм и ныбжьым ит сабийхэм адыгэбзэ егъэщӏэнымкӏэ икъукӏэ лэжьыгъэшхуэ ирихьэкӏыу зыгуэрщи, сыт ар къыджепӏэн, Залинэ? Уи макъыр ӏух, уи макъыр. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ псоми фӏэхъус гуапэ фызох. ӏейуэ си гуапэу сыхэтащ Хьэмид и гупым. Адыгэбзэр фӏы дыдэу сщӏэуэ жысӏэфынуӏыми, си бзэр, си адыгэбзэр нэхъ зезгъэужьын, нэхъыфӏу зэзгъэщӏэн жысӏэри сыхыхьауэращи, ӏейуэ си гуапэу дызэджэхэри, дызытепсэлъыхьри ӏейуэ сфӏэфӏу сыхэтащ. Тхьэм жиӏэм иджыри апхуэдэ ӏуэху къыдэхуэмэ, иджыри дыхэтынщ. Мис си къуэ илъэсиплӏ хъури хэзгъэхьащ и гупым, и фӏэфӏу хэтащ, ари игу ирихьу, адрей сабийхэри адыгэбзэкӏэ зэрыпсалъэр ӏейуэ и фӏэгъэщӏэгъуэну, хъарзынэу ахэри едгъэлъэгъуащ. Фи ӏуэху дахэ Тхьэм ищӏ. Тхьэм жиӏэм ди бзэри къэтӏэтыжынщ, нэхъыфӏи тщӏынщ, цӏыху нэхъыби дгъэпсэлъэнщ. Тхьэм иригъэфӏакӏуэ, иригъэфӏакӏуэ, Хьэмид. Упсэу, Асэрэт, Ӏуэху упсэу, дахэ. Hocam, Evet canım. Bana bir şey demiştiniz de ben tam anlayamadım da. Ömerciğim seni biraz övdüm. Teşekkürler. Çerkezce'ye karşı olan duyarlılığını, öğrenme gayretini anlatmaya çalıştım. Seni olduğun gibi söyledim. Yani yermedim. Olduğun gibi söyledim. Öyle. Teşekkürler. Упсэу. Ныджы ди гупым хэта Москва дэсу хэкурысу Бэлътокъуэ Наилэ. Тхьэм уэ цӏыкӏур адыгэбзэм тӏэкӏу упэжыжьэу ущытми, адыгэбзэр икъукӏэ гурыхуу зэбгъэщӏащ, уелӏэлӏащ зэбгъэщӏэну, зи укъыкӏэрымыхуу. И ӏэблэр икъутэри и ӏэблэр зэрыкъутауи хэта курсым, апхуэдизу ерыщти мы цӏыкӏур. Тхьэм уи насыпыр куэду, уи гъащӏэр дахэу, адыгэбзэм уехъулӏау, адыгэпсэр зыхэпщӏау, адыгэбзэр пӏурылъу гъащӏэ дахэ уигъэхь, мы тхыгъэ, мы тхылъри, мы щхьэ тхылъри уи гъащӏэм мо уригуфӏэу, уригушхуэу къэпщтэну ехъулӏэныгъэхэм ящыщ ищӏ. Аткӏэ дыкӏуэнщи, аткӏэ дыкӏуэнщи, Дамла, сыт къыджепӏэн, нэмыцэм ущыӏэу, сыт курсым фӏыуэ зэбгъэщӏат, ауэ сыт уи сыт адыгэбзэм, адыгэпсэм, адыгэбзэм теухуауэ сыт жиӏэфын? Дамла дэнэ? Уи макъыр ӏухи, Дамла. Sesini aç, sesini. Açtım. Merhabalar. Merhabalar herkese. Ben Damla Baykal'dı. Ne diyeyim hocam, katıldığım süre boyunca okumayı çok güzel öğrendim ama konuşmaya daha başlayamadım ama anladım yani nasıl öğrenileceğini, nasıl keyifle yapılacağını. Çünkü gerçekten kurs boyunca o kadar eğlendik ki ne kadar şakalar, okumalar. Ya inanılmaz keyifliydi. O yüzden çok çok teşekkür ediyorum. Herkese, özellikle sizin Enerjinize ve sabrınıza çünkü hiç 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 bırakmadınız. Çok teşekkür ederim. Упсэу. Тхьэразэ Дамла и анэр сэ ortaokulым къыздеджа, зы лъэхъэнэм дыздеджати, ди шыпхъум тхьэразэ къыхухъу, си пхъуми езгъэщӏэн хуейщ, жери езыри къыхыхьа, Айдыни къыхыхьэри, Айдын иужьым тӏэкӏу къехьэлъэкӏри укӏыжащ, ауэ абы тӏэкӏу зригъэщӏа фӏыуэ. Дамла уэри пхуэзгъэхьэзыращ. Ülkü teşekkür ederiz. Çok sağ ol Ülkü. Ay merhaba Kenan. Vallahi yani ancak Ülkü bu benim, kadar oluyor. benim de okul arkadaşım. Çok memnun Evet. oldum bak. Evet, teşekkürler. Teşekkürler. Razı olsun. Hı hı. Ülkü ben de selam gönderebilir miyim sana Ülkü? Aydın amca çok özledim seni. Merhaba Aydın abi. Nasılsınız? İyi misiniz? Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok Ben de hiç teşekkürler. beklemiyordum burada karşılaşacağımızı. Çok sevindim. Ha, evet Damla'yı biz de. gördüm, Damla Baykal'dı. Bizim Damla Baykal'dı. Ay Aydın amca seni gördüm o kadar mutlu oldum ki inan gözlerim doldu. Çok özledim seni. Görüşürüz Ee, inşallah Negi- yakın zamanlarda. İnşallah, inşallah. Мы курсым диалектхэм я зэхуакуми зэпхыныгъэ ищӏащ. Диалектхэри пэгъунэгъу ищӏащ. Абы къыпэкӏуэу Айтэн абла псалъэр ууейщ. Айтэн абла Дузджэ щыщ кӏахщ, ауэ къэбэрдей диалектри фӏы дыдэу зригъэщӏащ. Диалектитӏыр зэбгъэщӏэныр гугъукъым. Айтэн абла. İkisini de çok iyi öğrendim ama Вупчашэху. Мы курсым зы лъэсыр тыхъуащ. Мы ӏуэхум итэ зэужым тхьэепсэу сэӏо. Хамит hocam ори бо бо тхьэепсэу. Тхьэм разы къох. Allah'ım psinoyet. Teşekkür ediyorum bütün emekleriniz için. Упсэуа Сэрэт, упсэуа Сэрэт. Линэ, сызхэпхмэ, уэ сыт жыпӏэн? Линэ Йордан, Амман къыщыхыхьащ, зы илъэскӏэ тхьэразэ къыхухъу адыгэбзэм и ӏэфӏагъэм ди тхьэкӏумэм къынигъэсащ. Псалъэр ууейщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ псоми Тхьэм куэду куэду си гуапэ хъуащ апхуэдиз ини нэхъыжьи дэрсыр хыхьауэ адыгэбзэ загъэсэну хуейуэ куэду си гуапэ мэхъу. Машаллахь пу-пу машаллахь жаӏэ адыгэхэр. Ар Тхьэм арэзы къыпхухъу хъуэжа. Ар нэгъуэщӏ адыгэбзэкӏэ нэгъуэщӏ си ныбжьэгъу лъапӏэхэр схуэза Истамбул сыкъакӏуэри слъэгъуахэс куэду сыгуфӏа. Тхьэм жиӏэмэ гъэсэныр иухынукъым. Бзэр гъэсэныр иухынукъым. Зыгуэрэ жаӏэ адыгэхэр гъэсэныгъэр зыгуэрэ имыӏэу. Сцӏыхукъым бысунэ жысӏэфынукъым. Ауэ адыгэбзэ зыбгъасэмэ зытӏэкӏу ар бжэм хуэдэу бжэр ӏупхауэ нэгъуэщӏ дунейм ухыхьэнущ. Нэгъуэщӏ дуней ухыхьэну. ӏуэрыӏуатэ, усэ, зыгуэрхэр ахэр зэкӏэри цӏыхунуси дахэ дыдэс, дэгъуэ дыдэс Тхьэм. Дахэ дыдэ диӏэс усэхэри, уэрэдхэри къыбгурыӏуэну нэхъыфӏу, ауэ жыпӏэу умыцӏыхуу сыт жыпӏэр умыцӏыхуу бзэр зыбгъасэмэ нэхъыфӏу пцӏыхуну. Ар уэрэдхэр усэхэри ди хабзэр дэнэ къыздэкӏуар нэхъыфӏу къыдгурыӏуэну. Аращ жысӏэнур. Упсэу. Аразы къыпхухъу. Зы унагъуэм щӏэс псори адыгэбзэм курсым къыхыхьэу. Зэлӏзэфызри, я бынхэри. Мыр Хъалид и унагъуэращ. Тхьэразэ къыхухъу ез Хъалиди, Хиджретхъан и щхьэгъусэри, Дижан Нури, Энеси плӏыри щеджа адыгэбзэм. Къыжыӏэ фи унагъуэм и цӏэкӏэ Хиджретхан дей къыщӏэздзэнщ. Хиджретхан уэ къыжыӏэ. İyi akşamlar Hamit Hocam. Bütün arkadaşlara iyi akşamlar diliyorum. Ben kendi adıma çok mutluyum böyle bir programın içinde bulunmaktan. Annesi babası Adige olup Çok iyi dil konuştukları halde bir kelime Çerkezce bilmeyen bir Adige olarak az çok anlamaya başladım. Çok iyi konuşamasam da. Ama okumayı ilerlettiğimizi düşünüyorum sayenizde. Teşekkür ediyorum. Benim açımdan çok keyifli, çok verimli bir süreçti. Ben çok keyif aldım, çok mutlu oldum. Sizinle tanışmaktan, arkadaşlarımın hepsiyle tanışmaktan çok mutlu oldum. Ben teşekkür ediyorum kendi adıma. İyi akşamlar diliyorum. Упсэу, Асэрэт. Мы курсым нтӏэ зэредгъажьэрэ щӏэныгъэ зэхэдзэ тщӏащ, абы и ӏуэхугъуэ сыт ар псори псори къыддиӏыгъау, езым сыт хуэдиз и пщэм къалэн дэлъми зи мыщхьэха Пщыгъусэ Айтач Башок псалъэр уей си къуэшыжь. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ псоми сэлам гуапэ худох. Мыпхуэдэ зы гупым сыхэтауэ ӏейуэ си гуапэ хъуащ. Хьэмид, мы ӏуэхур зэхэлъхьэн щхьэкӏэ дернекхэми хасэхэми хэлэжьыхьа абы ӏуэху хэта псоми фӏыщӏэ яхудощӏ. Фӏыщӏэм и нэхъыбэр уэ ууейщ, уэ уи пщэм дэкӏащ псори. Абы щхьэкӏэ ӏей дыдэу фӏыщӏэ ухузощӏ уэ. Тхьэм куэдрэ утхуигъэпсэу. Хасэм и унафэщӏ гупым и хэту, ауэ еджакӏуэу мазэ зыбжанэ ди гъусащ Кубилай. Кубилай, псалъэр ууейщ. Пщыхьэщхьэр фӏыуэ. Ди нэхъыжьхэр япэ иту ди ныбжьэгъухэм, ди нэхъыщӏэхэм зэткӏэ сэлам гуапэ къывызох. Сэ куэдрэ сыхэмытыфами, тӏэкӏурэ яужь ситащ мы ӏуэхум, ауэ Къайсэр Хасэм мы ӏуэхур езыгъэкӏуэкӏа ди тхьэмадэ Чэнан Уэтей Ибрэхьим ахэмрэ Хьэмтаби уэрэ мы щӏэныгъэр зыхузэфӏэкӏар фэхэращи, фэхэм мы зэфӏэвгъэкӏа ӏуэхум щхьэкӏэ сыкъывохъуэхъу. Дэри ди бзэр сэ си щхьэкӏэ сопсэлъэф, соджэф, тӏэкӏуи сотхэф, ауэ унэм щӏэсхэм ар язгъэщӏэфа я цӏыкӏухэм иджыркӏэ язгъэцӏыхуфаӏыми, абы щхьэкӏэ сигу къоуэ. Тхьэм жиӏэм мы ӏуэхур тӏэкӏу дыхьэ зэдгъэкӏуэн хъумэ, ахэри къыхедгъэхьэурэ ахэм ядгъэщӏэну сигу илъщ. Ди бзэмрэ ди хабзэмрэ тхуэхъумэжу ди нэхъыжьхэр гъуэгу дагъэлъагъуу ди япэ иту, ди цӏыкӏухэми я бзэм ди бзэр ӏурылъу, Тхьэм хъеркӏэ гуфӏэгъукӏэ дыпсэуну насып тхуищӏ. Мы гупым зэткӏэми сыкъывохъуэхъу, Тхьэразэ къыфхуэхъу. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Упсэу, си къуэшыжь. Ныджы къеблагъэ жезмыӏыфами, Эзги Ирем, Кӏуэкӏуэ Эзги Ирем и сертификатыр еттынщ. Эзги зэпымычу балигъ мыхъуа цӏыкӏу гупым хэтуэ дерсхэм зэпымычу къыхыхьащ. Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, си дахэ цӏыкӏу. А уи щабагъэ цӏыкӏур, а уи адыгэбзэ bir dakika сызэрыгугъэмкӏэ мыхуэдэщ жыпӏэу мо зызыпыпшу уи псэлъэкӏэ цӏыкӏур зи си тхьэкӏумэм икӏыным, си дахэ цӏыкӏу. Тхьэм мы тхылъыр уи гурыщӏэр зэпымычу дрихьейу, мо нэхъ ущызгуэпам де уи нэкӏур игъэгуфӏэуэ зуригъэхьэ, си дахэ цӏыкӏу. Аткӏэ дыкӏуэнси зы цӏыкӏу имыщӏэу. Хьэмид си къуэш. Дэ тӏэкӏу сыкъыдэуэн сыхуеймэ, ныджы нысэр бгъэпсэлъауэ, Хьэлитаби умыгъэпсалъэм ури си жагъуэ хъун сэ. Тэмам, Хъалиди псалъэ еттынщ, Тхьэразэ къыхухъу. Хъалид, уей си къуэш тӏэкӏу баштэкъузэ хъуами. Гупым псоми сэлам гуапэ фызох КАФФЕД-ым и Гуащэнанэм, Къайсэр къалэм и тхьэмадэ Кенан, нэмыцэм къыщыхыхьа хасэм и тхьэмадэм, гупым псоми, нэхъыщӏэми, нэхъыжьми, ныбжьэгъуми, шыпхъуми, дэлъхуми псоми сэлам гуапэ фызох. Зы илъэс хъуаси ӏэпей ди яужь уитащ, ӏэпей ди гугъуехь пшэчащ, Хьэмид си къуэш. Тхьэм узыншэныгъэ къыуит, Тхьэм гугъуехь узэрехьам хуэдиз псапэ къуитыж, адыгэм зэрыжаӏэм хуэдэу. Къайсэр къалэм мыр гукъэкӏ зэрывгъэщӏу фщӏыу мы мысыр къызэревгъэкӏуэкӏар хъарзынэ дыдэу хъуащ фи яужькӏэ. Мыр мыхуэдэу къызэрекӏуэкӏынур, мыхуэдэу бзэ зэрырагъэщӏэфынур хамэ къэралым исхэм псоми хасэхэм кърагъэкӏуэкӏыу щӏадзащ. Фэ зы курс закъуэраӏым. Мыхуэдэу щӏэзыдзахэм псоми я мыстыр, яни фэ фи мысткӏэс, фэ фи гупсысыгъэкӏэс къезгъэкӏуэкӏ, къызэрырагъэкӏуэкӏыр. Абы щхьэкӏэ псоми щӏыхь фызощӏ, хьэкъэтэн псоми мыс фызощӏ. Бзэ уимыӏэмэ, уи бзэр кӏуэдамэ, хабзэ уиӏэнукъым, хэкуи уиӏэнукъым. Псори зытеубыдар бзэращ. Дэ Хьэмид жыхуиӏам хуэдэу зэрыунагъуэу дыхыхьау, иджы унагъуэм пат-чат адыгэбзэ дыщыпсэлъ. Сэ сощӏэ, амэ тхылъкӏэ сщӏэтэкъыми, еджэкӏэ сщӏэтэкъыми, сэрари зэзгъэщӏау, унэм щӏэсым щӏалэми, хъыджэбзми, фи нысэми псоми зыгуэрхэр жытӏэурэ дызэпсалъэурэ щӏэддзащ. Мы удз Мыс цӏалэр сымаджэ мыстыр адыгэхэмкӏэ хъер хъуащ жызоӏэ сэ жысӏэр араси, Тхьэм ди хабзэри, ди бзэри тщӏэу хэкум дыщызэхуэсыжыну махуэхэр псоми лъэпкъкӏэ дигъэлъагъу жызоӏэ. Сэлам гуапэ фызох, псоми щӏыхь фызощӏ, пщыхьэщхьэ хъер къыфхукӏуэ. Упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу, си къуэш. Ныджы Лондрэ къыщыхыхьащ Дижанрэ Берсланрэ. Дижан дыщэ цӏыкӏу, Тхьэм мы тыгъэр уи гъащӏэм игъэдахэу, адыгэбзэр зэпымычу уи гъащӏэм зэрыхэтыныр, уи ӏум зэрыӏулъыныр къуигъэщӏэжу гуфӏэгъуэкӏэ къыуигъащтэ, и хъер уигъэлъагъу. Аткӏэ дыкӏуэнси, абы и дэлъху цӏыкӏу Берслан ейр едгъэлъагъунщ. Берслан, уэ дахэ дыдэу макъри бгъэӏуу, уи ӏуми екӏуу, бзэ зыбжанэм и гъусэу адыгэбзэр япэ ибгъэщу гурыӏуэнри лъэщу зэбгъэщӏаси, ину ину фӏыщӏэ пхузощӏ ди Тхьэ лъапӏэм Уи гъащӏэр дахэ дыдэу, адыгэбзэм хуэдэу жэру, адыгэбзэм хуэдэу къабзэу дахэ дыдэу уигъэхь. Мы курсыр щызэхэсшам щыгъуэ зы цӏыкӏу адыгэбзэ имыщӏэу, здыщыӏэ унэм телефоныр иӏыгъыу адыгэбзэ дэнэ дей къыщыубыдыну къикӏухьурэ зы пщащэ цӏыкӏу хэта, Бüşра Сетенай, псалъэр уейс. Уи пщащхэху. Ben bu kursta yer aldığım için hem çok mutluyum hem de böyle bir arada görünce herkese onur da duydum burada olmaktan. Çok fazla. Yani henüz yolun başındayım ama kursa başladığım yerin çok ilerisindeyim. İnşallah bu bu yoldan ayrılmam. İnşallah devamını getirebilirim. Hocam sizden de Allah razı olsun. Sabrınıza, emeğinize. İnşallah sağlıkla tekrar görüşürüz. Уи Упсэу. Мелих Наир Эстония щыӏэу абы зы илъэс ныкъуэ щеджэну кӏуауэ абы деж щӏэдзау дерсым хэта. Мелих Наир, псалъэр уейс. Тхьэм уигъэпсэу, псоми фӏэхъус гуапэ фызох, псоми фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Мы еджэгъуэхэр, адыгэбзэкӏэ еджэгъуэхэр диӏащи, си гуапэ дыдэщ. Зы усэ цӏыкӏум и кӏэм седжэн хуейщ, сыхуейщ. Къеджэ, къеджэ. Адыгэбзэр пщэдджыжь дыгъэщ, дунейр къегъэунэху. Лъэпкъи хэкуи дэ диӏэнущ, а бзэр дэ диӏэху. Мы усэр сигу нэхъ ирохь. Армэ мы бзэр зэдгъэщӏэн хуейщ, мы бзэкӏэ дыпсэлъэн хуейщ. Аращи, мы бзэкӏэ, адыгэбзэкӏэ зыгуэр сызэрыеджэнур, зыгуэр сызэрыдэпсэлъэнур мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Абы щхьэкӏэ сыт сыт псалъэкӏэмкӏэ дыпсалъэмэ, мыр ди бзэр. Адыгэхэм я адыгэбзэр адыгэхэм я псэщ. Абы щхьэкӏэ мы бзэр мы бзэкӏэ дыпсэлъэн хуейщ. Еджэныр икӏи егъэджэныр егъэджэныр мыхьэнэшхуэ иӏэщи, яӏэщ. Абы щхьэкӏэ ди егъэджакӏуэ лъапӏэр ди Хьэмид абы аращ икӏи Кавказ, Къайсэр Кавказ Хасэм и тхьэмадэр Тхьэм фигъэпсэу мыбы мы бзэкӏэ дыпсэлъэн щхьэкӏэ, зэдгъэщӏэн щхьэкӏэ Тхьэм фигъэпсэу, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ. Упсэу, упсэу си къуэшыжь. Айтул, дерсам тӏэкӏу сыкъызыхыхьэфар, ауэ Адыгэ ITV-м итлъхьа адыгэбзэ дерсамкӏэ хигъэкӏуатэри, адыгэбзэкӏэ къысхуэтха, ӏейуэ сигъэгуфӏа. Айтул, псалъэр ууейщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ Хьэмид hocam. Yani адыгэбзэкӏэ мыхъууэ Хьэуэ, хьэуэ, адыгэбзэкӏэ жыӏэ, ныкъуэдыкъуэми жыӏэ ӏуэхукъымэ, дэр-дэрус. Псоми фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ жысӏэнщ-тӏэ. Başta Hamit Hoca olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Türkçe хохьэр адыгэбзэр спыгъувэӏымэ. Yani сопсэлъэф амэ мыхуэду серийуэ схузэфӏэкӏым, апхуэдэу жысӏэнщ. Тӏэкӏу уеджэмэ пхузэфӏэкӏынщ, умыгузавэ. Сэ узэджэн тхыгъэ ныпхуезгъэхьынущ. Седжэнущ Тхьэм жиӏэм гурэ псэрэкӏэ хуабжьэуэ ilk başladığımdan bu yana bayağı bir ilerleme kaydettiğimi düşünüyorum. Hiçbir harfi bilmiyordum. Ama bundan sonra inşallah, inşallah çok güzel bir şekilde yazacağıma, okuyacağıma inanıyorum. Adige TV'den takip ediyorum linklerini takip ettim ama bayağı bir ilerleme kaydettim. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу. Деря, уэ сыт къыжыпӏын? Сэ жысӏэну псори сщыгъупщат. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Сэ тӏэкӏунитӏэ сопсалъэ. Тӏэкӏунитӏэ стхэ хъуас. Седжэ хъуас. Тхьэм жиӏэмэ, седжэн сепщэну си мурадщ. Псоми Тхьэразэ къыфхухъу, псоми. Тхьэкъуахъуэ Кенани, Уэтей Ибрахьими, псоми. Уэри Тхьэм жиӏэм тӏэкӏу дахэ деджэнущ, тӏэкӏу дахэ курс диӏэн ар схуейщ. Аращ жысӏэфынур. Мыхуэдиз цӏыху дахэ къызэплъу зыгуэрэ жысӏэнуми жысӏэфынум. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ псоми. Упсэуасэрэт. Ныджы Сэбанджы Фатихь, псалъэр ууейщ, си къуэш. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ди нэхъыжьэ псоми, ди нэхъыщӏэ щӏалэ цӏыкӏу, ди хъыджэбз цӏыкӏу, дахэ цӏыкӏухэм, ди щӏалэ цӏыкӏу къекӏухэм псоми сэлам гуапэ къызохыр. Мы ӏуэхур къезгъэжьауэ икӏи мыбы нэс къэзыхьа мы ӏуэхум хэта хэтми, мыдей и цӏэ схужымыӏэ псоми сохъуэхъу, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ. ӏуэхушхуэс, гъуэгушхуэс. Дэри мы гъуэгум и зы гъуанэм дей дыкъыщытехьэри, дрикӏуащ, дыкърокӏуэр. Гъуэгум дытес, Тхьэм жиӏэмэ, дэри дытекӏынуми. Псоми фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, Тхьэразэ къыфхухъу. Ди тхьэмадэуэ куэди икӏи сабырлыуэ жытӏэнс, куэди эмек къептурэ, уи напэгуфӏэ зи умыгъэкӏуэдурэ укъытщхьэщытащ, дэбгъэщӏащ. Ди гуапэ дыдэс, щхьэмахуэшхуэ ухъу. Псоми фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Упсэу, си къуэш, Тхьэразэ къыпхухъу. Ефэндыуэ къытхета Сулейман, сыт къыджепӏэн? Хьэмэрэ, хьэ. Сулейман, упсэлъэфыну хьэмэрэ ахъшэм ахъшэм укӏуэну? Йох, тӏэкӏу уэхът сиӏэси. Курсым къыхыхьауэ хэту хъуам зэткӏэм сэлам гуапэ фызохыр. Сэри щтэ курсым и битыным дерсхэм сыхэмыхьэфами къытхуэбдза линкхэм сеплъурэ такъиб сщӏащ. Нэщӏ дихьэхукӏэ дауэ сыкъыхыхьащ таби. Адыгэбзэр дыпсэлъэфырт, тщӏэрт, амэ тхыкӏэ еджэкӏэ тцӏыхуртэкъым. Ари курсым дыхыхьащ абы иджы таму демыджэфми, дегугъурэ къэттӏэщӏурэ жытӏэнс, яни деджэфу къыщӏэддзащ. Хуэм-хуэмурэ дотх зыгуэрхэр Тхьэм жиӏи. Мы курсым табики укъытщхьэщыту сабыр пщӏыу, укъыдэгугъуу, умыщхьэхыу, дерсхэм укъыхыхьэу, пхэнжу жытӏэхэр бгъэзахуэурэ, бгъэзэщӏэжурэ, жыдыбгъаӏуэурэ курсыр нобэм къэдгъэсащ. Къыхыхьахэми курсым и гугъуахэми, ущияхэми зэткӏэми Тхьэразэ къыфхухъу. Уэри уи хьэкъхэр хьэлэл къытхущӏ, мыр табики цӏыхур цӏыхум щыбгъэдэкӏыжкӏэ зыгуэрурэ я хьэкъ зыӏуощӏэ. Укъыдэгугъуащ, яни дерс зыгуэрхэр дэбгъэцӏыхуащ, хьэрфхэр, еджэкӏэр, тхыкӏэр мыхэм дэбгъэцӏыхуащ. Уи хьэкъхэр хьэлэл къытхуэщӏ жытӏэнси, Тхьэм хъеркӏэ мы гъуэгум утригъэт дэри зэдгъэцӏыхуну иужь дитыну Тхьэм насып тхуищӏ. Курсым хэту хъуам зэткӏэми текрару сэлам язохыж. Аллаху Теалам фӏыщӏыгъэ къытхуищӏэ зэткӏэми. Тхьэм ди цӏыкӏухэми адыгэбзэ яцӏыхуу, ятхыфу, гъуэгум тету къигъэхъу а зэткӏэ ди цӏыкӏухэри жытӏэнс, Тхьэ делъэӏунс, иншаллах. Пeki, Тхьэразэ къыпхухъу, хьэжэм. Упсэу, Сулейман. Сэ хьэкъ сиӏэмэ, псори хьэлэл фхузощӏ. Фӏыщӏэм я нэхъ лъагэр фес, фэ адыгэбзэ курсым фыкъыхэмыхьамэ, фэ курсыр дерсыр къыщедгъэжьам дей фыкъыхэмыхьамэ, сэ хэтыт зэзгъэщӏэныр, сэ хэтыт адыгэбзэр зыпэрысхьэныр. И фӏыщӏэм и нэхъ лъагэр фыфес, сэ фи гъусэу зэзгъэщӏащ, Фэ фэзгъэщӏам хуэдизи сэ зэзгъэщӏэжащ. Ныджы псалъэри ӏэфӏу йокӏуэкӏ, псалъэ псоми фэстыфам, ауэ къысхуэвгъэгъу. Дэтхэнэ щӏэдзэгъуэм зыкӏэ зэриӏэм хуэдэу цӏыкӏухэм жаӏэрт, хэкӏыжыныс жари, цӏыкӏухэри мэхущхьэр. Зыщӏикъуэжыну псалъэу Кенан бысыму абы естынси, сэри тӏэкӏу зыгуэрхэр жысӏынси, дгъэбыдэжынс. Кенан, иужь псалъэр уей, си къуэш. Си къуэш, мы псалъэм и пэми жысӏащ затэн жысӏэну хъуар. Тхьэм иджы нэужькӏэ дригъэфӏакӏуэ псори. Хуэдэ бзэр, бзэр артыхъ псоми сыт жытӏэми, сыт жытӏэми тхунэмыгъэсыжыну апхуэдэу тхуэныкъуэу зыгуэрым. Абы текӏыну ӏэмал иӏэкъым. Бзэр димыӏэмэ зыри диӏэжкъым. Мыр жытӏэм жытӏэурэ жытӏэнуми къыщыддэжынукъым Тхьэм жиӏэм. Мыр зыфӏэдмыгъэкӏыу ди бзэр дымыгъэпсэужыну ӏэмал иӏэкъым. Тхьэм къыхыхьа хъуам, ныщхьэбэ дэ мыпхуэдэу ди гъусэуэ мы хъарзынэу адыгэбзэр я гукъеуэу къыхыхьа хъуами, фӏыщӏэ яхузощӏэ, тхьэразэ къахухъу псоми, уэри тхьэразэ къыпхухъу, сэ къыздэлэжьахэми тхьэразэ къахухъу, хэт адыгэбзэкӏэ гукъеуэ иӏэми, псоми, псоми тхьэразэ къахухъу, фӏыщӏэ яхузощӏэ псоми. Упсэу, тхьэразэ къыпхухъу. Си ныбжьэгъу дыщэхэ, къыткӏэлъыплъ цӏыху дахэхэ, ди лъэпкъэгъухэ, мыадыгэуи адыгэбзэм цӏыху гурыщӏэ езыта цӏыхухэ, псоми ину ину фӏыщӏэ фхузощӏ, тхьэразэ къыфхухъу, Тхьэм фи псэри фи ӏури адыгэбзэкӏэ гъэнщӏауэ фигъэпсэу. All of our guests, thank you very much. Karina, Merab, Zanşawa, Şutze, thank you very, very, very much for your participant. Тхьэм фригъэфӏакӏуэ, фи гури фи псэри адыгэбзэм пэрыту дигъэхь. Сэ си гъащӏэм нэгъуэщӏ зы илъэсу блэкӏащ мы есхьэкӏа илъэсыр. Сэ зы илъэс ипэ етӏанэгъэ иджыр хуэдэм мыхуэдэу адыгэбзэри пщӏэу, адыгэбзэри мыхуэдиз цӏыхум япэрыпхьауэ унэсынущ жаӏамэ, зы тхьэмахуэкӏэ сыжеину къыщӏэкӏынтэкъым. Мо зы роман стхыуэ, романым и карактерхэр зэрызэрызу хэсхамэ, схуэгъувынтэкъым цӏыху щитӏрэ цӏыху щищым нэс нэсэӏуасэ уахуэхъуу, абы цӏыху щитӏрэ щэщӏрэ плӏым дерсым къыхыхьа, хэкӏыжа, сыт хуэдэу щытми, адыгэбзэм пэрыпшэныр Тхьэм адыгэбзэ езыгъэджэну зи гум илъ псоми насып яхуищӏ. Тхьэм адыгэбзэр кӏуэтау, адыгэбзэ зэредгъэджын ӏэмалхэр куэд хъуау, а ӏэмалхэр инглызыбзэм текӏыжау дигъэлъагъу. Адыгэпсэр ди щӏэблэми, ди жьыми, ди щӏэми, нобэ псэу дэтхэнэ зыми, хамэй, хэгъэрей, адыгэбзэмкӏэ игу зыунэтӏа псоми ӏэфӏу яӏурилъхьэнуэ дигъэлъагъу. Ину ину фӏыщӏэ фхузощӏ, псоми фи хьэкъыр хьэлэл къысхуэфщӏ, сэ зы цӏыкӏу хьэкъ сиӏым, сиӏэу щытми, хьэлэл фхухъу. Фи пщыхьэщхьэ фӏы ухъу, Тхьэм фи лъытэр лъае ухъу, узыншагъэкӏэ фигъэпсэу псори. Пщыхьэщхьэ фӏы ухъу.